Chuin lei ong hehna le thihkhao khat choiya vantil khat vana kona ahung kumlhah kamun ahi. Chuin ama chun dragon, gul lui chu, hichu Diabol le Satan ahin, amanin, chuin akanin, kum 1000 geiya dingin lei onga chun aseplut tan ahi. Anungjui thilha ho toh Satan achangseh a kingaito a, akigotna ding anga ding bou ahitai. Akiheina lamlam uva khopi kisugamhel le gammang kihal gamke ho chule mithi gu le chang go thang deh jeng amuvin. Hiche ho jouse chu vandouna a gal apat ga ahi. Hitichun kokhuh mangbei lentah khat sunga akihenin, lhep ding le thunun ding neilouvin, Diabol chu agim hesoh lheh in ahi. Satan le avantil hon athina dingu akigel diuva dalhah a um laiyun, lhatdam chate vang seijou lou van loupina chun anomsa tauvin ahi. Ahin mitmu khalou, na jah khalou, mihem lunga lut khalou, Pathen in angailu ho dinga agotsa chengse chu, tin akisun e. Hiva miho chun leiset a phat hahsa ato lai uva, lhasetah a akikhenpisa angaicheng ho toh chun kimuto uva, kipa thanopna anei dingu ahi. Leiset a nasatah a ana kidou ho jong kimaito a kimuto dingu, lungthim kikhelsa puma akikhelnau thusim kidangtah ho chu aseikhom dingu ahi. Chuin ama chun kajah a, kelngoi nouji kipuina golvahna a kikou ho chu anunnom ahiuve, tin sunin eiti. Chuin ama mama chun kajah a, hicheng hi Pathen thudihtah ahi, ati. Tun kelngoi nou mopui golvah lentah, khang jousea golvah lenpen a chun, golvah an semthem pen Jesu amatah in neh ding don ding atuipen apeh ho ne ding chun atou tauvin ahi. Amasang uva dokhang chunga chun van an ahung kilui tai. Insung mi, loi le gol cheng ho leiset a akimuto lounau sottah nung amasapen a dingin atoukhom uve. Thina in akhen ho jong tuhin akimuto tan, kipana maivah alange. Hijeng jongle kipana chungnung pen ding chu lhatsaten alhandampu mel kimaito a amu u chu ahi. Nangho lungkham hih un, Pathen tahsan un, keima jong nei tahsan un. Kapa in a chenna in nom tamtah aume, umlou hile najah uva kasei tah hih ding ham? Ajeh chu keima nangho ding mun sema che ding kahi. Chule nangho ding mun sema kache ahile, keima umna a chu nangho jong na um theina dinguva, keima hung kit ingting, kahenga dinga kahung pui ding nahiuve. Chuin lhatsate chu angah uva pang avantil hon apuiyin, Jesu in agonpeh in hoitah hoa chun apuiyun ahi. Leiya ahinkho mandan chungchang dohna tamtah anei ho chu vantil hon themthema adonbut dingu ahi. Amahon itobang tah a thulhuhna neocha cha abol ho le midang ho ataopeh jingna chun atonsotna dinga ga sodohna anei em ti amu chenset dingu ahi. Mutheilou lhagao gal akimvel a kisat ho chule mi athujo theina uvin mi hinkho tamtah iti atohkhah ham ti chu ajona kheh a ahetthem dingu ahi. Chuin Pathen in thutana pang dingin amaho chu akouvin, lhingkeiya phondoh thengsel dingin amasang uva chun amangsa ho thu kijihlutna jouse chu aphongdoh tan ahi. Amangsa ho lunggel kiselguh jouse chu kichentah a tahlang ahitai. Mi jouse dinga lhagao gal kisatna chu tahlangin aumtai. Vantil phalou ho chaloh dan le lungput ho jeng jong kichentah in akimutai. Mithengten vannoi thu atan dingu hi nahetlou u ham? Eiho hin vantilte thu kisan itan dingu ahi hi helou nahiuvem? Hichea Pathen hina kichehtah le lungthengtah ahina hi akidange. Amangsa ho chungchang kijihlutna ho chu amihem chankhompi, leiset hinkhoa hahsatna hethem ho mama chun phatechan avepha kit uvin ahi. Amangthah ho thuseidoh le natoh ho jouse chu Pathen thua kileptoh ahi. Chuin ajona kheh in gotna achan diu Pathen thutan lhahna dihtah chu nemdet ahitai. Chuin keiman laltouna phabep khat kamun, achunga tou ho chu thutan vaihom apedoh un ahi. Chule kum 1000 Christa toh achengkhom un vai apukhom ui. Hitichun phat ache che in, vana chun vannoi huhhingpu in mithengte jouse toh phat hoitah in amang khomin ahi. Pathen in mihem lhatdohna dinga bolthei jouse abol ahi ti chu mi jousen ahen, alunglhaisel uvin ahi. Ajona in kum 1000 akichai chun Jesu le alhatsate leiset a kile dingin akigong tauvin ahi. Satan le avantil ho chule amangthah hon athilbol anatoh phalou ga amu diu nukhah pen akimaitopi diu phat chu ahung lhung tan ahi. Mi lungneng hon leiset ahin lovah dingu ahitai. Ahinla, Satan akinga hih laiye. Armageddon galpi pen kisat ding ahi nalaiye. Vana kum 1000 cholngahna jouvin, Christa le lhatsate Jerusalem thah toh leiset a tun ahung kile kit uve.